akamangkenang huda kalima jongjok kita salhutna jongjok kita salhut tapi huti hutma na di infokus menang di nadi LCD huriana hinaholongan ni Tuhan Yesus marpung hita sadarion dada holan lau marningot sejarah alai lau pasat ngulutta do tua do pandito hatai tupa adong dosian hita naroon nuaing na marukil alanya kapanosak ni portibion tupa adong na marsahit ni roha ala say diuhumi halak na asing ibana adong na holsoan manarihon ngulu tuari nanengro sisi Pangulo kami rodo kami nuaing tua dopan ibagasan ragam ni parsoryon di zamanon say dijujui portibion hita asato merlujung mersaulihon akka namangguhi rohata anggu Jesusi maradiado terpajal ibana di Golgata di lehon hosana asa jupangan hita di paradianan nasa sitongna alani tatap masilang nai dadaholan si taunon na napatar disi alai lobi siani dotahe hapataran ni holong na doi na makokop hita di pangalaho dohot di parulaota nasotama dia dupan Roma hita tinggakon manasa holso ni roham tupat ni Jesusi bongot mahita tupar sauran dohot ibana na pamalum rohata amin hudul mahita saluhutna Maradi mahita sian buku dan nomor 20 sada ayat sada dot ayat tolu satu ayat tolu di ayat tolu ramjojong mahita. Hallelujah.
marhite-hite guar ni debata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni to di porbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amin. Situ ani malam si songuni do tama dihita, na badia, na so jahat, na so marlidang, na so marbolat sian akka pardosa, naunggabe tumibo sian akka banua gijang, na so pola gano pari songon akka situ ani malemi, mabuan jumolo pelean, taringot tu akka dosana sadiri, dungi taringot tu dosa ni natoropi, ay sahali doy diulahon, di nama miliho dirina ibana. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Alia manami jala debata nami para siroha na sumurung doho di sudi jolma manusia. Nunga dilehoko anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Manaon hal yaot doho siak ni bagi. Pola mati tarsilang asa malu hami sian gunggoman sibolis. Say parrohai mahami mamikiri panonon ni anakmu. Asa maruli hami marite siani dihasisani dosa, dohot dihaluaon sian hamatian padua halihon. Asa dapot hami hanguluan sa liling-lilingna, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak kaholongan ni roham. Amin. Hudul mahamun. Marende mahita sian buku dan nomor 622 ayat 2. Tatangi humapati ini debata imana tarsurat di Hebrew bidu 12 ayat 2. Tabering maidu ni hapur siauni jalan apa ujuk kosa ima Yesus nama nauton persilangoni sikak nilas niroha tohap naihian so dietongi hailaon gabe hudul lusiamu ni habangsa ni debata ido sahatna atong rapang nidogo mahito tu debata. Hale Tuhan debata saya pergugu memahami mangulah nopar tupati. Maren di mahita sian buku dia nomor 627 ayat 1 ayat 2 di ayat 2 rap jongjong mahita.
atau poti madosata martangiang mahita. Alai di batanami na marasiroha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, manapigahali hami rotu jolom, huilalahami, rikodo asini roham disaluhut hami halak perdosa, alani ido ubahen na hupasirapami diri nami salario di jolom, jalahu pahatopotami, tung najojodo hami manibil siyan akka dalamu nabadia, songon biru-biru na lilu, sayo nang pabalihami siyan jolom, alani dosa nami Aidang di halam roham hamatiannya kapardosa, alai hamubaw ni rohana dolomo ni roham asa mangulu. Se sama saluhut hagiduhum nami, dohot pangalasyon nami marhite-hite pangulu nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus, say pahawat maasin ni roham di hami, marhite-hite panidangion, dohot hagon nitod di porbadia, asa tarapul situturo hanami majoho, asa patun, tigor, jala dolat hami marpangalaho, bahen hasangapo di guar munabadiyai. Amin. Baga-baga ni dibata taring utuhasan ni dosa. Arong do dihita situ ni malim na songuni, nuhudulu siamu ni habangsa ni hatongamon di banua gijang. Di bahini tarabahi mana do pangulu ro di ujungna akan nasadok ro tu di bata marhite-hite ibana na mangulu di bana toktong asa ditanya kunasida hasanga pemadi di bata nargijang. Amin. Mari di mahita sian buku de nomor 711 ayat 5. Tatangihun mahatan di debata turpu epistel di pesta perningotan hamamati ni Tuhan Yesus sadarion. Imana tarsura di pesalmen bidu 22 ayat 11 rodi 12 tajahama margati soring. Ede sian si David. Ale debatakku buah satung tadi konong mau. Say madau-dau doak kahatan yak ngukon sian hatu aku. Alai nabadiya do anggoho marhabang sahon akka puji-pujian ni Israel. Tuhoro nasida mengangguhi, jala malua manasida, marhaposat tuhoro nasida, jadidang tarurak. Sudiakan namarni diau marekelekeli honau di pangangang do babana huhut mangupir-upir. Hodona tongon namanait au siana puan si papos rohaku mangosok bago ni dainang.
madaudaw ho siyanau ay donok nama parmaraan ay sodong si partupak ido sahatna martu dua kana tumangin hatan di bata jalan na upiapsa. Amin. Mari dihitasian buku de nomor 733 ayat 3 di ayat 4 rap jongjong mangita. Dengan nibasan oh Tuhan papos rohaton madapot oh Tuhan ahisarawon Yesus Tuhan bagi ambukon lodo tua kadongan taupot nang awon Yesus Tuhan bagi ambukon rodo tua kadongan topot nang awon taha tidak kumaha porsiaw tai songon na hinda tidak ko nidong atas sa porsiaw di sadok portibion rap mahita madok aw porsia di dibata Jehova ido ama pargugun na suha tulusan nato mo palangin dohot tano aw porsia di Jesus Kristus anan di dibata Jehova na sasadai iman na tunumuon ni si Maria nagabagabia si Anton di Porbadia andorang sa bubuhan ido tuhata natumuon na bernit di pangumuman ni Silatus na may tatarpajar do ibana di aw pinarsilang na tuwa tu banotoro dong ditanam na mula mauli dari patuluhan na manay tu surgo lahuhun dulu tu siamu ni debata Jehova amanay parguguna suha tu dosani di sini ibana pay mula sogo tu tanoon manghumihala na mangulu do na mate aw porsia di tor di Porbadia jaladok sa dahurian na badia huriha to penihalak Kristen akan na badia doho dihasasani dosa doho dihatai naman dok mula mangulu sogo daging hala nang mate doho dihangulu na suda. Amin. Kor Naomi.
diuduhi makor paropuan.
Sunggul-sunggul dihita na parjolo duksipul ibadata di bagasatikion tapatu pado namarulaw na badia ano di jam 14.00 mana jam 2 siang tapatu pado ulaw na hohom napatuluho di hari Sabtu tanggal 4 April 2026 di patu pado ulaw na badia itu akaruas na subuhiro di bagasat sadarion. Napapatot di hari Minggu tanggal 5 April 2026 di patu pado buah-buah ijuk masuk jam 5.00 ima di paringotan ni haheon ni Tuhan Yesus Kristus. Di di hari Minggu ima di paringotan ni hari haheon ni Tuhan Yesus Kristus di patu pado parmingguan nasional ima di bahasa Batak, bahasa Indonesia, doa sekolah minggu. Pospel gua di Badung Matu HKBP Makassar masuk jam sia 00 wita. Napaunopon di tanggal 5 April 2026 di patu pada pelantikan panitia na parjolo ima panitia tahun transformasi 2026 di napaduahon di patu pado pelantikan di bawah seksi-seksi Dewan Koinonia, Dewan Marturia, dohot Dewan Diakonia. Tuhan Yesus memberkati. Dudu tima kor ama Ebenezer.
Refleksi silang ditongan ni parsorion ni nguluta. Huria na hinalongan itu hatta ditongan ni jaban na ribur dia bisi dohotrohan na ahud di arta tatata masilang ni Tuhani di Golgata jongjong silang ni Kristusi dada haong mas sitotoduran alai ima alus tungolu dohotrohan na marhoi-hoi. Ditongani beban ekonomi na manosak ngulu niaka keluarga dohot masa depan na hira tatutup bena ni obun ni hapal silang ni Yesus si manuguli rohata nunga jumolo di bolos Yesus dalam narahis dang di babagahon ngul na soadong situtuhon alai di baga-baga do na rade ibana rab dohoi hita manuhusa. Ditongani perselisian pangiburuan dohot roh hadiri najojot mangisobut tu parsaurata masailah bodos yang silangi hita dipicang alai tajom asa tabuno roh hadiri asa patar mangula holong ni rohata. Dia kana marsahit na makilala pujung songot tadiang na dihapuluan manang na dijeho dongan tata matangan na hona labangi labas do dibuhay lao makkaul jala pamalum akabugang niroha na subuhi dida simalalokta. Rapita silang ni Yesus Kristus di zamanon dada tadda di hataluoni alai tadda hamonaon nasitong doi dang mabiar behami di godang ni parukilon ala di tongan ni parukiloni di pabicar do hati uron silang ni dogogo nami dohot na pahot pakirimun nami amin. Maredehita sian buku dan nomor 77 ayat sada dot udutna las disoma tapapungu peliata na parjulu sada A sada B.
Damini debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangarajaya hati-hati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Jumat Agung makamanga kenang. Hatani debata naneng tari partuhita di mingguta manang di perningotatna sedarion di mana tersurat di Matius 27 ayat 45 sahatu ayat 56. Matius 27 ayat 45 sahatu ayat 56 hujahama di tongat-tongat. Alai tar di pukul tolu dipanggil Yesus masuarana dianggukon ma ali debataku wasatun tadi konon muau eli lama sabahtani. Alai ubegei ni nanadiba sian akana jongjong disi nama jou si Elia doi. Dungi pitor marlojong masada sian nasida mangalap limut dibutongi mai tuna asom dipalohot ma tutolong painupon ibana alai nadibanari madok pasobbu jolo taida ma manang naoloro si Elia paluahon ibana alai diulahi Yesus ma marsoara nagogo dungi tosma hosana. Laos dina satok kini maribak mahire-hire na di bagas joro sian gijang roditoru. Dungi humutal matanoi marigat ma dohot akka batu mamak. Mukap ma akka tanoman dungi hehe madaging nitorop na badia akka namudum disi. Gabiruar manasida sian akka tanomani jadi dunghehe Yesus rodo nasida tuhuta nabadiai patadi dahon nasida tutorop halak alai dung diida iduk ni soldadui rap dohot akka donganna na jumaga Yesus lalui rodi akka nama sai mabiar situtuma nasida nin nama tutudo on anak ni debata alai adong madisito rob boru nama natap madau ima akka naumang hutto Jesus sian Galilea pature-turehon ibana. Si Maria Magdalena masada sian nasida, dohot si Maria ina ni si Jakobus, dohot Joseph, dohot ina ni akka anak ni si Zebedeus. Ido sahatna. Tong mahujah di hati Indonesia kamangkenang asa buhay sudah kita mengatusi. Mulai dari jam 12 kegelapan meliputi seluruh daerah itu sampai jam 3. Kira-kira jam 3 berserulah Yesus dengan suara nyaring, Eli, Eli, lama sabachthani, artinya, Allahku, Allahku, mengapa engkau meninggalkan aku? Mendengar itu beberapa orang yang berdiri di situ berkata, ia memanggil Elia.
Dan segeralah datang seorang dari mereka, ia mengambil bunga karang, mencelupkannya ke dalam anggur asam, lalu mencucukkannya pada sebatang bulu dan memberi Yesus minum. Tetapi orang-orang lain berkata, "Jangan, baiklah kita lihat apakah Elia datang untuk menyelamatkan dia." Yesus berseru pula dengan suara nyaring lalu menyerahkan nyawanya. Dan lihatlah, tabir bait suci terbelah dua dari atas sampai ke bawah, dan terjadilah gempa bumi, dan bukit-bukit batu terbelah, dan kuburan-kuburan terbuka, dan banyak orang kudus yang telah meninggal bangkit. Dan sesudah kebangkitan Yesus, mereka pun keluar dari kubur, lalu masuk ke kota kudus, dan menampakkan diri kepada banyak orang. Kepala pasukan dan prajurit-prajuritnya yang menjaga Yesus menjadi sangat takut karena mereka melihat gempa bumi dan apa yang telah terjadi, lalu berkata, "Sungguh ini adalah anak Allah." Dan ada di situ banyak perempuan yang melihat dari jauh, yaitu perempuan-perempuan yang mengikuti Yesus dari Galilea untuk melayani dia. Di antara mereka terdapat Maria Magdalena, Maria ibu Yakobus dan Yusuf, dan ibu anak-anak Zebedeus. Demikian firman Tuhan. Akamanga kainang nang pemarbaju nabirok kita nuang sude, manang baju nagulap tapake, alay sotong gulap rohatta di harorota sedarion, ikut torang do rohatta, jalalas rohatta, ay las ni rohabulod do ima di hamamate ni Jesus, ay gabi jupang las ni roha, jupang hanguluan, jupang haluaon, diaka na porsea, jala diaka na manghuton ibana. Molo tapahut-ihut siyan turpuk ng tajahanakin, siyan Matius 27, ayat 45 156. Taida do songodia peristiwa na masa di hamamate ni Jesus. Peristiwa na masa di nalautos hosa ni Jesus. Na perjolo adorang sotos hosa ni Jesus si. Adong dope kesempatan di jolma na sumanad da ibana. Di jolma naso porsea di ibana, manang di naso payhut-ihut ulaon ni Jesus, dohot pakokopon nai gabi nasida mangarehei Jesus. Ay dumar suara nagogo Jesus, di jauhon Eli lama sabaktani, di sido gabi sala pangatusion akan atoropi. Gabi didok nama Joe si Elia. Hape sa sitong na Jesus nama Joe de bata, nama suarahon suarana tu de bata. Ali de bataku, muasa tu tadi konon muau. Padohani di suarahon Jesus. Ala patar madibagasan hadirion ni Jesus. Songon jolma naro tu tonga-tonga ni pertibion, naro sikat ni jolma tu hadosauni, manang sikat ni jolma tu hamatiani, di lalama naung ditait de bata siad dirina hade batauni ala ni dosa dohot hasitauno. Di sima marsuara nagogo ibana masuarahon songo dia de bata ditinggal honi ibana di hajol maun nai di hadosauni asa di sima patar holong ni rohani Jesusi patar holong ni rohani de bata naung makokop jolma ala ni dosai aidang ala ni dosana aidang ala ni hadosaun ni Jesus dipatait de bata dirina sian Jesus di namate ibana di nalau mate ibana di hau pinursilang. Di suara nagugui, di jauh-jauh Eli Eli lama sabaktani,
Laos disido tarida patar huaso ni debata, manang disido patar natutu ibana anak ni debata, dinalaw mate ibana. Makulum sadok pertibion. Makulum sadok pertibion dinalaw to sosa ni Jesus patuduhon kegelapan haolomon ni pertibion ido na tinuhuk ido na ni hokop ni Jesus sianido na peluang ni Jesus jolma pardosai manang hita pardosai. Gabi makulum sadok tanoon tongon jam tulu botarina. Alay dakolani na taida di gabarhon si Mateus. Di gabarhon si Mateus do songod dia proses dung mate dung tos hosana maribak mahire-hire ni bagas joroy. Pembatas rumah ibadah terbelah dua. Sonang somal tadok adong do pembatas-pembatas di rumah ibadah pada saat ima untuk imam khusus, baru akai imam, baru tunatorop. Dang boy pajupang natorop dohot debata, dang boy pajupang natorop dohot imami lau martangi yang tuadopan ni debata. Ido anggo tradisi, ido na masa, jala ido diadopi jolma pada masa di hamamate ni Jesus. Alai dung maribak hire-hire ni bagas joroi. Di sido adong perubahan di tonga-tonga ni ngulu ni jolma. Naso dao be jolma sian debata, naso adong be pembatas antara manusia kepada Allah. Nunga pajupang debata dohot jolmai. Pembatasi nunga pecah, nunga roboh, dang adong be pembatas tuhita manang tu jolma dohot tu debata. Dang dibatasi be ikom malima na ikom martangi yang tu natorop ikom malima pasato persembahan tu natorop dang ibe alai nunga sudi jolmai boy martang yang tu debata nunga sudi jolmai boy pasaha pilihan na tu adopan ni debata ido bukti ido tanda jala ido tudu-tudu ni hire-hire naung maribahi di tonga-tonga ni bagas joroi pada peristiwa di hamamate ni Jesus. Lapatan na marhite hamamate ni Jesus, manang marhite halak na porsea di hamamate ni Jesus, disido di pauba statusta, disido di pauba hadirion ni jolma, na holakian siya debata, na dao siya debata, alay nuaing dung mati Jesus, gabi jonok dohot debata, gabi rap dohot debata, gabi sada bunguan dohot debata di harajaun. Lau sido na tarida do di gobaran di partikian nuai. Di tonga-tonga ni huriata. Di tonga-tonga ni huria ni halak Kristen nuai. Tangadong parasingan ni padita do situa do duas ni huria. Dos do hita dia do pan ni debata rak mertangi yang tua do pan ni debata. Boy do hita pasahaton nasa si pasahatot ta tua do pan ni debata. Terlumobi ma siyan nasa roha. Dohot sian nasa nguluta tuadupan ni debata. Alay na paling luar biasa kamanga kainang di hamamate ni Jesus. Adong sada pengakuan iman na luar biasa. Ima sian kepala penjara manang namajaga di Jesus na tersilangi dohot akadongan. Di sidi dan sida naunggola portibion, di sidi dan sida humutal portibion, di sidi dan sida songod dia Jesus nang matei. Di sido muncul sada pengakuan tutudo ibana, tutudo on anak ni debata. Tutudo on anak ni debata. Pengakuan sian rohani jolma naso perseayan tu debata, naso perseayan tu Jesus, naso persea di haluaon na pinatupan ni Jesus, manang justru nama persilako Jesus. Dung diida peristiwai, dung diida namasai, dung diida songodia na terjadi di tonga-tonga ni portibion,
di sima gabe muncul haruar pengakuan iman na luar biasa tutu doon anak ni debata. Pengakuan itu sa sitong na marga di tonga-tonga ni ngulu ni jolma. Manang pengakuan itu na marga di tonga-tonga ni ngulu ni halak naung mernida dohot makaporsyay Jesus na tersilang. Molo nung adong muncul pengakuan tutu doon anak ni debata, berarti nunga di ida jalan, nunga di tada jalan, nunga di hapor syaibana. Anak ni debatado na roto tonga-tonga ni portibion, na mate di hau pinor silangi. Lahu mokop portibion, lahu mokop jolmai, lahu mokop sude akka nama bay jolmai dau holang siad debata. Pengakuan panidangion tutudon anak ni debata gabe ido dasar jala gabe ido konfesi jala gabe ido panidangion ni halak Kristen saha tu sedario muncul manutaridei sian kepala penjaga dinia tersilang Yesus tutudon anak ni debata. Pengakuan itu na gabi doot pengakuan dihita sa hatu sedarion na injohonon na marhite na taingot manang marhite perningotan di hamamati ni Jesus. Asa say muncul asa say haruar siyan rohata asa say haruar siya kaporsyota asa say haruar siya panidangyota donot tama tutudo ibana anak ni debata na rotu tonga-tonga ni portibion na paluaho jolma na paluaho nau siya dosa na pamona ngau siya nasa na mabenau sorat di bagasan nguluku di tonga-tonga ni portibion. Pengakuan ima na nangulahulak si ulahonota di bagasan nguluta si ganupar. Molo say muncul pengakuan tutudo ibana anak ni debata sianido hita gabilam takas makilalahon pakokopon ni Jesusi pakokopon ni debata di hita do tolong ni rohan ni debata di hita di harorona na gabi jolma lau paduahon hita. Adong dop manusia na luar biasa di luar ni nalar manusia. Di hamamate ni Jesusi humutal portibion ukap akatanoman ni nabadia jala tarida akan nabadiai di narap dohot Jesus sada panidangion doi di luar ni kemampuan berpikir manusia di hamamate ni Jesus. Gabi dong proses menghidupkan panguluhon akan nabadia. Asa dang holas songoni manang proses songoni mate ibana dang adong tarida manang neterboy piopon ni jolma di hapor siaon manang tarida hamamate ni Jesusi songon hamamate ni jolma biasa dangi. Alai adong satu proses na sosiat anggotu pikiran ni jolma na sosiat anggotu pikiran ni paretongan ni napistar ni portibion mukap tanoman ni aka nabadia ahdo lapatan ni di haheheon manang ahdo lapatan ni di hamamate ni Jesus. Proses sa pamate ni Jesus budak kolan tu aka jolma na mangolu alai tu sudido jolmai manang tu sudido debata Jesusi ro tu tonga-tonga ni portibion lo paluahon termasuk naung marujung ngolu adorang so Jesusi na porsea jala na badia jala na semanglahon lo monirohan ni debatakan se duktu debata laos alus doon tuaka sukun na sa gudang na sililing nom madok ay dohot do di palua o puku dohot do di palua akajol manong mati na jolo na so majalo ha kristeno dope manang na so majalo barita na uli dope hape nunga marujung ngolu ibana siani do taralusi anggo halak na badiyay
Anggo halak na porseay, anggo halak na mangulahon lomo ni roha ni debata, hobartu panadaon, hobartu lomo ni roha ni debata, jala hobartu haporseaon na pangitunon na di debata. Hehedo, jala disima gabe haporseaon na baru di tonga-tonga ni halak na porsea, di tonga-tonga ni namanghuton Jesus. Anggo di halak na sumanada Jesus, apalagi halak na sumanada di hamamate ni Jesus, tungso tarjalona do, hehe akan nabadiyay, alay di proses di turpon na sinulaton ni si Mateus, nagabe sada pengakuan na baru, sudedo nang nang mate, nang namangulupe, na porsea di hamamate ni Jesus si, molo nabadiyay bana, bakit do ibana, rap dohot Jesus, rap dohot harajaw ni debata, di tonga-tonga ni harajaw ni debata. Ido panidang yon na balga situtu, di tonga-tonga ni las ni rohatta, manang di ibadahta, manang di parminggota, di parmingotata, di bagasan sedarion. Alania kamangakay na nga sa tutu, lam tapahot, imahabadiyaot ta haburjuot ta pangutulot ta di debata di sima dohot tita bakit di sima mukap tanomata di sima hita dohot rap dohot ibana jala di sima hita lau majalo hanguluan nang pinaradi ni debata nang teson natadok nakin ikom marsitaonon ikom mate hinorhon ni dosai alai gabi adong haluaon hanguluan nang pinaradi ni debata nanaing si jaloot. Borhat siyan hatorangan naong tajalo nakin. Alani adong mamanang napiga poin na nang siula honota. Paborhat tita dinamangula dinamardalan dohot dinamanghutot tuhata di bagasan perdalanan ninguluta tuak katiki nanangro. Naparjulo dohot dohita di jom. Dohot dohita di arahon. Lao rap dohot Jesus tu silangi mamereng Jesus tu silangi marhite matani haporsyaut. Tang bibuy berengota anggo sian mata ni si malolong taon perdagingota. Alai boy mata tapot tai daot tai marhite sian haporsyaut. Molo sian haporsyaut ta marnidai boy mabigiota. Padohan jojo ni Jesus na madok, Eli, Eli, lama sabaktani. Kaya bidohot kita makilala, molo sa di bagasan dosa hita, molo sa di bagasan hagulapok kita, molo sa diulahon na sohi na lomohon ni rohan ni debata hita, disima hilalauta, gabi na ditinggal hod debata hita, di bagasan ngulut. Molo sa ita pa daw dirita siya debata, disido hita gabi dohot majuhon, Eli, Eli, lama sabaktani, ali di bata ko buwa sa tinggalonom wow. Siya ni mahita gabi adong pangarajungion introspeksi diri song natadok na budari gabi pauba roha mulak tu debata ro tu debata makaporsyay debata asa tutu tarida jala jupang huaso ni debata mangulu di bagasak kita. Paihut-ihut Jesus siyan naporsyaot ta disilangi disima tatadda ibana debata naung roto tonga-tonga ni Portibio. Halak na paihut-ihut silang ni Kristus di bagasan haporsyaon na di bagasan na dirion na. Daodoy siyan na mga rehey ulaon ni debata di tonga-tonga ni Portibio. Ayadok karojolma na mga rehey ulaw ni debata di tonga-tonga ni Portibio. Ternyata gudang. Ternyata bodo dohot tita mga rehey ulaw ni debata. Molo soborhat tita. Mangulaw-ulaw lomo ni rohan ni debata siya na porsyaon. Molo holas siyan lomo-lomo ni rohat na sabing mangulay. Molo siyan lomo-lomo do kainginan ni daging tapatupay. Termasuk doy dohot pangareheyon di ulaon na pinatupan ni debata. Asa molo siyan panadaw na takas di si mahita manada ibana
dao siyan pangaraheyon, justru mangulahon lomo ni rohani debata, justru patupa lomo ni rohani debata di bagasan perdalanan ni ngulutta. Kembali halak na porsea, halak na borhat manada Jesus siyan roha dohot siyan hadirion ni haporsaon na sianido ibana boy manada Jesusi dang sala panadon na molo sala panadon na gabi sala dohot akapadohan na dohot panadon na dohot pengakuan na taringo tu Jesusi songon akasituan na toropi ala ditadda na sida Jesus nagabi saingan na songo jol mabiasa jol na parjahat iduban nagabi songon na direhei didok si Elia nang mangurupi hapedang adong hata Elia di si alai Eli lama sabaktani salah tanggap, salah mangula, salah marpadohan, salah maprabainan. Alani ikon seto tong do para taota panadaw na takas di silang ni Kristusi, di haroro ni Jesusi, di nalaw makokopita. Napaduahon na buhay idaota, jala nagabilos jow-jow dihita. Ima si Maria dohot akadongan na parupuan na ro dohot na sa mangingani Jesus dinalaw matei iban. Ternyata ang wakabawa si siyan na baway ngalari sude. Gari si Petrus naong dirajumi si siyan na hinaholongan na si siyan na setia na didok batu mamak ipe laudo bahkan toluhali di persuada Jesusi. Terpohot dang nang memisahkan ubur juru boru-boru siap bawa dangin yang dohononna. Alai nang adong di si idaot ta pengklasifikasian jolma na setotong setia taat rab dohot guru nai rab dohot Jesus di sido gabe tarida perbueni hapor syaun. Molo lari do ibana manang dang marsitutu dang taat ibana di pangitonon na di Jesusi murado ibana digesek murado ibana dipengaruhi portibion di bagasan ngulu. Hola nadong manukun sesong na pabiar-biarhon dohot doi sisian na dohot doi dongan na ninna ngeter kadut-dut si Petrus. Jod do hapor siyaon na songoni nuaing tapak ke di bagasan ngolutta. Dang olo hita patuduhon songod dia na tahapor siyay jala songod dia nuaing paniopot ta di Jesus di tonga-tonga ni ngolutta. Jod ma di dok song na ni dok ni hata batak say songon na golom ria-ria tang takas tatiop Jesusi di bagasan ngolutta. Asa halak naong romang ito Jesus marnida silang ni Jesus di sido ikot di pergugoy di urupi jala talehon rohata lau mangula dohot patupahon lomo ni rohan ni debata asa tutu tarida perbue ni hapor syaoni. Apalagi di masa-masa kritis, masa-masa sulit, masa-masa penderitaan, masa-masa tantangan di bagasan nguluta di sido jut manang gudang mabek kita mabiar bahkan olo meninggal hod debata meninggal hon hapor syaun. Songon sa kasisiani alayang beparupuani di masa sulit, di masa tantangan, bahkan di masa yang sangat menakutkan setia donasida di si paimaimahon di patni Yesus. Odo sada semangat di hitanwain di masa kritis pe, di masa-masa sulit di bagasan nguluta di keluargata, di tonga-tonga ni bangsota, di tonga-tonga ni parugama otta, diajak kita lamar situtu mangula ulaon lomoni rohani debata. Sada jaminan tuaka halak na porsea, jala halak na setotong togu setia jala taat dia dupan di debata. Molo tentu de borhat siya na porseaon, tung somahua, tung somarmara, bahkan molo tung marmara, adong do upata di ngolu na saliling ni liling. Ido pos ni rohani halak na porsea, mangula marpabahenan, apalagi
boy borobah beda tampil sian akka halak naso manada debata di bagasan ngulu. Gabe olo patuduhod dirina. Hidup na diajari Apostol Paulus. Gabe surat ni Kristus mahamu. Siyan ulaw do tahadiri mo ba dari dahono munang porsia di Kristus. Justru halak na mangula lomo ni rohani debata di masa sulit, di masa kritis. Siyan ido ibana gabe jamita na mangulu manang gabe surat ni Kristus di tonga-tonga ni Portibion. Napatuluhon naning juwon na dihita marhite Jumat Agung dilas ni rohatna apala di bagasan sedarion. Pengakuan iman panidangion macarikot di bagasan ngulut. Mula hulak doi sunggulan nami molot hati dakon hata hapor siyaw tay siganu minggu buhado no aing tagamon borhat sian ate-ate manang borhat siya rohata doi manang borhat siya pikiran doi. Aku percaya kepada Allah Bapa. Holan pada daud tadi Allah Bapa siya pikiran do manang alan ni natabigi sabing. Tarasahod do bahwa dialah yang menciptakan kita. Tahilalado bahwa dialah yang memelihara kita. Manang natahilalado molo au ala na burjudo au macari ala na gudang do pada botaku benda mangon wow molo sebatas sido pikirata dope berarti dia tidak kita yakini sebagai pemelihara dohot na mangarade saluhut na rikot dihita dohot molo naung tadok au porsia di Yesus Kristus. Saya percaya kepada Yesus Kristus. Apakah itu keluar dari hati nurani kita, dari iman kita? Manang hola siya pikirat tadoi ala nong diajarhon ala nong sesomal tadok. Molo gudang aka napistar madok ala ni lancar ni jolma manidangi au porsia di debata Jehovah au porsia di Yesus Kristus au porsia di todi porbadia nunga joti siya pikiran lupa apa maknanya dalam hatinya ninna. Alahita ma nuaing. Kon kembali do pengakuan itu sangat luar biasa. Siapa yang bisa mengaku tentang sesuatu berarti dia mengakui sesuatu itu yang penting dalam dirinya atau dalam hidupnya. Termasuk doi di dalam pengakuan iman. Molo ibor hat siak kita, sian ate-ateta, sian rohata siak kaporsiata. Dohonot tama itu berharga dalam kehidupan saya, paling berharga dalam kehidupan saya. Alai anggosian hola pikirata do madohi pasti do tidak menyatakan bahwa itu akan yang berharga dalam hidup kita. Kembali do songon pengakuan ni kepala penjagai mengaku ibana dang alana diajari jolma dang alani otak sendiri. Alai dia melihat kenyataan di bereng ibana peristiwa na masa siani ba ibana madok tutu doon anak ni debata. Molo du tutu do ibana anak ni debata siani do ibana makaporsyai huaso do tagugon ni debata jala molo iga bipanidangiyo dihita tadok aku percaya kepada Yesus Kristus dohonot tama ibana do napaluahon jalan nama kokopau. Pengakuan macarikot sian roha perbagasan ikut tanikmatin yan madok unang sodak danak na madok ala diajarhon ditonahon na toras na tuibana dang diboto isina jut dudak danak song nipigi dulu beli ini tapi dia enggak mengenal apa yang mau dibeli dijon na songonon hapedang ditadai bana jut do nasoni nang hita. Siani mahita naing di jauh lao mengaku manidangi pabuai debata, pabuai Yesus anak ni debata. Siani do hita lam marsitutu mangula lomoni rohani debata. Siani do hita porsea pabuai debata na paluah kita mangalehon ngolu di hita di bagasan perdalanan ni ngulut. Napaupaton ma marhite di pestata, di lasni rohata, di bagasan sedarion. Naing dohot tita gabi panidangi
taringot tu hamamati ni Jesusi basar kot hati dakonota taringot tu hamamati ni Jesusi asa sudi halak dohot manada mamering dakkola jolma HP dipakai de bata gari Portibion gari tanoon gari tanoman dipakai de bata apalagi hita na manguluma naung disuaton naung dohot majalo hangulua ni marhiti padidioni siya ni mahite kog gabi dohot saksi dohot gabi sitidangi iya hamamati ni Jesusi patuduhon na debatado ropa luahun jolma debatado na ropa luah kita siya dosa do tamateani ima mangurupi jala margogoihok kita mani katidakon Jesus naung rotu tonga-tonga ni Portibion. Jesus naung mate nagabihanguluan ni Portibion. Jesus naung mate nagabihanguluan ni Sude. Asal ro manang sian suku dia pe, manang sian horong dia pe, dohot may bana parna puna dingulu na saliling nililing na pinaradi ni debata. Atong tuhata mamangurupi kita. Tuhata patauhok kita. Tuhata lao mga lihok gogo di hita. Dinasa ulota, dohot dinalao menuhuk silang ni Kristusi, makaporsyay silang ni Kristusi, dohot setia jala taat tong dia rupa ni debata disudi na masa di bagasan ngulutta, jala hot hita makatidakon Jesusi di bagasan ngulutta, dohot hot hita olo patadahon, olo mamaritahon, barita haluauni di tonga-tonga ni Portibion marhiting ngulutta do pabahenata. Amin. Matang yang mahita. Mauliate matuhad di pasahat rohanami diho. Ala dipakulingi hodo hami marnite parningotan nami di hamamatem sedarion. Wawaho anak ni debata naikon manaon na porsut. Tarsilang jalamate lahumokop pami. Mauliate madipakokopomi. Sianido hami naing mangido nuaing tijolom. Marhite hatam no kubege hami. Asa huida hami balgani huasomi. Jala siani hami borhat. Tarjo lao mangula ulaom makaporsiay pakokopomi silang mi gabi daw hami siyan pangalaho naso marujahan di bagasan lomoni roham daw hami siyan na mga rehey aka ulaom muna uli na dinggani doho pakokopomi jala gabi terjo hami patupa ulaon lomoni roham manuhu silang nang pegudang tantangan nang pegudang kesulitan bahkan nang pegudang parukilon hubulus sami alai hot mahami maniopo hot mahami makaporsyaiho jala urupi batau hami totong Tuhan asa sesetia jala marsihoho tami di bagasak ko. Tumpesongo dia masa di ngulu nami. Boy do masa parsahiton. Boy do masa hagalion. Boy do masa nang parukilon apalagi tantangan na huadopi hami. Dangibe huhabiari hami. Alay nunga di pamona kami maralohon salut nai. Ala nunga huhaporsyay hami. Ala nunga hutadahami ho na mangurupi pamonako kami. Songo ko naung makamonakon di ragam ni sitaono di tonga-tonga ni Portibion. Lau soni songon akaparupuan na setotong uduk jala sehot di torunipatmu. Nang pe di pahutihut. Na sida soni borat si taonomu apalagi gudang na naing maben na sida marmara ima gabi
o jahat di hami lau mardala kami mamulus sami di tonga-tonga ni Portibion say marsihot di bagasako. Lampahot Tuhan panidangion nami siyan na sa haporsyaon nami. Una kola di bibir di pamangak kami makatidakon alay siyan na sa roha nami. Nakutadahami ho de bata ama na manopahami dohot na manarihok kami. Naong manadaho de bata nami naong makoko pami paluaho kami na pamona kami dohot na law manguhumi hami tuhang uluan naong pinaradimi. Na manadaho de bata nami naong rapdo hami marhite to dimma perbadiai hami. Mangajari hami manadaho asom manadaho. Molo siyan haporsyaon nami, molo siyan nasa roha nami panidangyon nami. Gabi ido parbue ni pangalaho nami, pabahenan nami, tindakan nami, dingudo nami siganupari. Alay molo hola siya pamangad doi, jot doi, gabi dang marpangotak di pamatang nami, di pabahenan nami, dingudo nami. Atong Tuhan, pahot haporsyaon nami. Paborhat hami totong siya nasa roha do siya nasa ngulu nami makatidako ko di tonga-tonga ni Portibion. Siya nima gabilang marparbue nang akaulaw nami marhite na rade hami dohot mamaritahon barita halwaon di tonga-tonga ni Portibion. Asa dohot halak. Dohot na humaliak kami madok, tutudoho anak ni debata si palua naong roto Portibion. Tutudoho naong humoko kami, naong paluaho kami siyan dosa dot hamatiani. Gabi dohot na sida mangaku, dohot na sida porsea, dohot na sida manghutoko, jala dohot na sida majalo ngulu na saliling nililing. Atong iman waing neng buwanon nami, peopon nami, di tonga-tonga ni ngulu nami marhite, las ni roha nami, di naong hupatupahami, huulahami, perningotan diari hamamatem. Ala hamamatemi hamonangan nami doi, hamamatemi haluaon nami doi, marlas ni roha mahami, di tonga-tonga ni huriam. Jalalas patupon nami do Tuhan dung sai ibadah nami, ima ulaun nabadia. Tonam doi naikon ulahonon nami. So natinonahom mo tuak kasisian. Ay marhiti siya nilang patar madihami hasesaan ni dosa. Patar madihami holong. Patar madihami hanguluan na pinaradimi. Atong ukap rohanami. Jala tutusian na sa rohanami. Jakonon nami mudarmu. Jakonon nami pamatang daging nagabi hadwaon do tanguluat di hami. Atong say todim to di perbadiya mangurupi hami, manghuton do mangulahon ulaon na nang sipatupon nami sedarion, do dinanay patupa ulaon na hohopami di bagasan huriamon sedarion, di bagasan Kristus Jesus, tanghon jaloloy mapangidoan nami. Amin. Tapuji Tuhan marhite ede sian buku ede nomor 88 ayat 1 saterusna hut bapung pilihan na paduahon. Yesus ni
Sol, sol, tapasahat mapilian na tapapungon tulupan ni dibata martang yang mahita. Ali dibata ama namin na diban wagidyang hodo haroroan ni saluhut silelon na denggan dohot na solibasan na mauliutus. Hupasat tami masyan na nilon mito hami pilian nami to ho. Sa ijalo may gabiwap na hutsus di julum. Pasu-masu may jalaramote. Aso para siya kami pilianon pati bulon na radyo mo ditong atong ani huriyam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tordim. Asalam utadahami gudang ni silehon leon mito hami. Asalam girgir hami madok mauliate to ho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Ali Tuhan di bata ama namin na marabangsa di atas ni saluhut. Nung ngapatar huida hami holong ni roham na kudangi. Gumudang do isian holong ni rohan ni amama dohot inaina di anak konna. Tungso tertibang do gudang dohot arga ni silehon-lehom mo di hami. Ay anakmu na sasadai disuruh hoga bijolma. Manaon perdangulan isa-hisak dohot pastap-pastap. Gabi terpajal ibana jala tu hamatian humokop hami. Mauliati marohan nami, ala naung sai utang nami. Jala malua hami sian dosa, sian hamatian, dohot sian gonggoman ni sibolis. Ala ni pujion nami magwar munabadiai. Ala naung dipatupaho anakmu perdomuan. Pardengganan nami tuho. Ali Tuhan Yesus Kristus. Biru-biru ni debata, naung mamorsan dosa nami, dohot dosa ni hajol maun, mauliate marohan nami tuho, jala pujion nami mahorodi sa liling-nililing na. Sa itatap mahuriyam, na hinokopmu jala na pinapungupungmi. Sa ipahot madihami hasisan ni dosa, dohot dame na pinatupami. Sa ipaiyas jala perbadiay mahami. Asa tarbuan ho hami tu banua gijang, pasaor hon hami tu akan abadiai. Say bunu jala persilakon majol manaburuhi, dohot sakap-sakap na roa na di bagasan hami. Asa unang marlidang hami madapoton ama na di banua gijang. Hupasahat tami madiri nami tu ho. Jala hulion hami maroha nami bahin ingananmu. Hala nang dihokop ho hami, dihoma hami, jala ho di hami. Sai unang loa sami sirang sian ho. Dongani mahami, jala saur maho tu hami. Sai patugu maha porsiaw nami tu ho. Asa hot lakka nami rodi ujung ni hamatean. Sai ramoti maaka ruasmu. Na mamaritahon holong ni roham. Dohot dalan naong pinatupami. Atong manang mangulu manang mate pehami. Hodo Tuhan nami dohot raja nami. Saya sima roham. Ingot mahami di hasangapon mi, jalabuan hami tu hasonangan na dilabungmu ni debata ama. Amin. Ali amanami na di banua gijang, say pinurbadia magwarmu, say Roma harajon, say saut malomo ni roham di banotongon son na di banua gijang. Lehon matuhami sidero ng uluan siya pare, say sama dosa nami, son panisa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami to gihon to pangunjunan, palua mahami siyan pangago. Jalo hama pasu-pasu sian Tuhan di batamat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama. Di sondakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di padopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Akamanga kenang langsung dohita tulon na badia ulan humosa mahita atar 10 menit
Alayak kana dohot marulaw na badia ima naong makatidakon hata hapor siyaon na dohot halak na so hona uhum huria. Molo na dibalian ni huria do na pala dohot jumarulon na badia dohot na sa makatidakon na por siyaon na pala dohot jumarulon na badia. Akamanga kainang terlumuwi di hamu akamanami nasobuhi bebas mardalan buhi maray tertujolo parjolo manasidan no majalo laun nabadia asas tu sude keluarga tahrahum ma akan natuatuata aka keluarga ta asa buhi nasida di joloon hudul anggiat nasida parjolan no majalo laun nabadia. Iya. Akamanga kainang ta susun masuk tu akabangkui unang pala magudaku di luar molo boy unang pala dong di luar nian asa digijang madod di sodiatur molo dang cukup kursi di masuk ma kursi sial luar unang pala sahat luar di namarulaw na badia disusun di holak kolang naon bangkui asa boy gumodang siat unang pala dong di kursi na di luar kamanga kainang saliling ulaw na badia. Akadonga paralado kursi di banay ni bad di son nasaboy gumodang siya ti son anong dapat kursi di bagas sabay ibad di son di banari sebut tu akadonga paralado diatur mauna pola dong nahudul di luar di bawah kursi na itu sa bodo pagudang siya di son dohot digang naon asaw sonang rohat tamarulaw na badia unang targanggu hita di bayan nakana di luar unang targanggu hita di bayan nakana mardalan sa liling ulaw na badia.
akamang kainang mula dong dapat luar adong dapat kursi di kijang adong dapat di jolon udang dapat nabuhi masuk kita sa tamulay akamang kainang di sa bola birang nami ope gudang dapat nabuhi nuaing Dumenggang maradi tutup pintu belakang nasi adong naharuar masuk sa liling marulon na badia salinay dohonon nami do kamang kainang ulaon na badia ikosikop do sa peta tutup ulaon na badia takolan na law mga jalo roti do tanggur selesai tatutup ido par selesai ni ulaon na badia alanita hutom masude rangkaiannya cara ibadai asa tutuba dia hita di nama jalo ulaon na badia marita ibadata alani salinay pangdohami tulong paralado ditutup mapitui akan adong di luar disuruh matu bagasan kursi dibuan kursi na di gang naon digijang godang dape kursi adong do pede gijang kursi kamang kenang adik ba adong do pe musia di tonga-tongon waing adong do pe mang napiganay na boy masuk kita kamang kenang
Aboy kamang dadong ba di luar? Aboy be. Husung gulihami makamang kenang. Apalagi turong ako paralado no nasa tetap di parohaon antara ni 8 to 10 halak masali sa barisan non majalulon na badia. Molo niya siyan sa bulaon mulak man no musetu baribaon molo dung salasanon dulo na badia molo na siya non ano siya non mamusian non mulak na siya gijang tergantung di dia na siya non masuk di siman non lao di huton lao haruar manang lao bunga siya bangkuta salinay sunggulan nami ak kamanga kenang marulaon na badia si kopdo huton o taulaon na badia dakolan na majalo roti dohot anggur alay ikot takas do pahuti hutota rangkaian acara na tapatupa di ulaon na badia son na tapatupa dia gedda di tonga-tonga ni hudiata alani asa tamulaya carata tapahoma hurian itu hata di hari parningotan hama mati ni Tuhan Yesus sadarion udutata do marulaun nabadia hobar tunatinonahon ni Tuhan Yesus tu akasisiana adorang so ditakup do baibana ulaun nabadia ima parningotan tu Tuhan Yesus tada hasisan ni dosa tohot padan nai baru taringo tu hangoluan naso rasuda. Mari dehita siabu kede nomor 152 ayat sada. Yesus na ursa ni porterion angolu amin Yesus nama ursa dosa Dami ni debatana sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti ate-ate muna, dohot roha muna, marhite-hite Kristus Jesus. Amin. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata para sirohan na sumurung ama na di banua gijang. Asiroham topot mahami na pungudison. Adorang hupangan hami anon parpadanan na badiyay, lehon matod di porbadia tu ganup hami, asa ditubuhon haporsyaon na mangulo di hami, asa posi tuturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop hami, pargugoy mahami maswadahon diri nami, asa tarihuton hami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala sa ditubuhon haporsyaon na mangului, sa itaiti rohan nami, asalam malungun hami tu banua gijang, asa sa masiol hami, pai may mahon haroro ni Tuhan Yesus. Amin. Hita akan ang pinarhamaol ni debata, ita sakap no ang mangaton parpadanan na badiyay, di ba hinita tibang majumulo manang natao hita marulaw na badiya.
asa unang hona manang isa siyan hitaon. Ay holan na uduk roha, jala naman olsoli roha na ala ni papahenan na soture, jala naman opoti dosana, jala na porsea di hasesan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tao mangaton parpadanan na badiyay. Alayak ka na dohot marulaw na badiya, unang bedioloy sibolis, unang bedidat dati pardosa, tungpado hamuma rohamuna siyani, tungko tapon hamuma hosom dohot natin ni roha. Alay paingot-ingot tamuma Tuhan Yesus Kristus, nang mate jala nang mulak mangulu humokopamu, asa tau hamu mangaton parpadanan na badiyay. Di bahenita takasi majumulo rohat tabi, jala alusyamu masukusukunon, los jongjong mahamu saluhut na. Na parjulu. Di parhatuturo hamdo, halak pardosa ho siyan hatutubum, dohot ala ni pangalaw sim di patik ni debata, molo di parhatuturo ham dokma olo. Na paduahon, namarsak doroham ala dosami, jala di pangidoroham, naing maluahon waing siya dosam, molo songoni roham dokma olo. Na patuluhon, di parhatuturo hamdo, nang ro Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluhon pardosa, ibana nang mate dohot mula mangulu humokopo, mamorsan jalamani sa dosam, molo songoni di parhatuturo ham, dokma olo. Napaupaton, olo doho manggotapos siya roham late ni roha, dohot hosom ni roha, akup ni olo doho mardenggan dohot halak na mangarsahiho, jala na olo doho manesa dosa ni donganmu, songon na pinangido ni roham, sesaon ni debata sudi dosam, molo songon ni roham, dokma olo. Atong tapaudukbi marohatta, jala tatopoti masude dosakta, ihutonamu matang yangon di bagasan rohamu nabi. Ali Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa godang dohami. Ay jot hulaw si hami patikmu. Tamado honauhumu hami nuaing dohot sogot. Molo balosonomu to hami hobar tu pabahinan nami. Alay ala ni godang ni asi dohot tolong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naung nilehommu humokop pami, ala ni ima ubain na hami mangido toho, hasima roham di hami, say jalo mahami, say sesa masudedo sanami, jalaleho todi porbadia to hami, asa margugo hami mangalo nasa dosa, dohot mangulahon naho Bartolomo ni roham, sa liling di tanood do pe hami. Amin. Atong hamuak ka naman opoti dosa muna, jala na mauas di asin ni roha ni debata, sahat matuhamuna ni hapor siyam muna. Mga sahon hata ni Tuhan Yesus dohodok tuhamu, posma roha muna, nunga sesa saluhut dosa muna, marhite-hite goar ni debata ama, dohot anak, dohot todi porbadia. Amin. Ali amanami na di banua gijang sa pinorbadia magwarmu, sa Roma harajonmu, sa saut malomo ni roham di banu tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sideron hanguluan siya pare. Sa sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa to hami. Unak kami to gihon to pangunjunan, palua mahami siyan pangago, ay hodo na puna harajaon, dohot hagugoon, rodi hasangapon sa liling nililing na. Amin. Hudul mahamu salut na. Mari dihita siyan nomor 153 ayat 1.
salami asero ambo Jesus. Atong tangyo namu maha tonan ni Tuhan Yesus lau padirihon parpadanan na badiay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus lo sagu-sagu bornginai uju terjehe iban di dok mamau niate. Dungi di ponggoli mai di parlehon matuak kasisian na huhut ma di dok. Jalo hamu ma. Jalapangan ma. Dagik kudu ina nilihon tuha matean humoko pamu. Bahen hamu ma songoni. Bahen parningotan muna diaw. Dung sun na sidamangan dibuat mapanginumani di dok ma mauliati. Dungi di dok ma tunasida. Jalo hamuma sude hamu manginum siani. Ia panginumanon padan nai baru maon marhite-hite mudar. Nani usehon humokop pamu bahen hasisani dosa. Saben hamuma songoni bahen parningotan muna diaw. Atong romham nungaradi sude ida jaladai hamuma dengan bahasa ni debata.
Ala nang tajalo hasa sanido sa siya tuhata marhite ulaw na dia na tajalo tapuji tuhata marhite ede nomor sia ayat sada. Laos jong mahita salu. Martang yang mahita. Puji ma Tuhan di batali todiko jalan asarhaku di bagasan mamuji warna nabadiai. Puji ma Tuhan di batali todiko jala unang tunghalu pahon dengan di basana sudina. Ibana domane sado sam sudina. Jala ibana pamalu maka sahitmu sudina. Ibana paluhono sam sian hamagoan. Jala dilehon tuho dengan basa dohot asini roha. Para siroha jala pardengkan basa do Tuhan debata labat tarimas jala para siroha godang dang dibahin tu hita na hobar tu dosatna jala dang dibalosot tu hita na hobar tu hajahatotna songon asini rohani amama tu akayan lakon na do asini rohani debata diakka na makabiari ibana nungatakas di patuduh debata holong nai tu hita dinamati Kristusi humoko pita uju perdosa do pehita atong dalam madua mahita nuain sian rimasna dungga be parpitor hita hinorhon ni mudarnai dibaheni saya pujion ni pamangaku dohot rohaku dohot nasa papahenaku do Tuhan debata olat nion rodi saliling ni lilingna amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sondakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di padopakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin. Akamanga kinang tong mahita di hudulat talejong mahita so naso malamataba masiti ubatangan mahita nunga di padomu de batahita dohot ibana marhiti anak nai nuaing di padomu sa mahita na masitio pantangan utay dehon edi nomor 35 inang kalau bisa nyebrang. Patoguhon padat di
mahita madok tolu hali horas. Horas, horas, horas. Jam 2 pas, jam 2 tepat, mulai mahitanon acara punguan naho Mahkamah Kenang. Jadi mula dong perpungannya ke wilayah diatur jam 2 tepat ngekosahatan nomuse di Galejong. Jadi di hita wilayah Korintus, asa marpungu hita ate, di pudi ate, wilayah Korintus, radero si pangaran do si inuwon asa tu pudi mahita, mau liate. Suwaksongoni ng wilayah Pilipi di belakang mahita marpunga aron wala tapatupa si banganon mauliate. Kami mengundang jemaat wilayah Roma untuk ke sekolah minggu. Tersedia makanan ringan, makanan sehat untuk kita, supaya kita dapat bertahan sampai jam 2 siang nanti. Seluruh jemaat wilayah Roma agar hadir di sekolah minggu. Bagi yang tidak ada wilayahnya atau jemaat tamu, silakan bergabung dengan wilayah Roma di gedung sekolah minggu. Iya. Suasana kita di wilayah Efesus di gudang sekolah minggu mahita pangan mulate. Di kita wilayah Galatia, di belakang gedung sekolah minggu, kita marsi panganon sambil menunggu nanti ulaun nahohom. Mau lihat ya? Kita bertiga aja.
mata coba anon ditampilkan ide nanai si dihonota saliling acara tadi bagasan sedarion ima di namar punguan nahohop pita alai mungkin untuk organ ada itu di halaman 25, bisa lihat halaman 25 ya. Ya, jadi tosma hosana ninan non nanti dibunyikan yang lambat-lambat itu buku yang di nomor 335, udah bisa nang ya. Alani tapaho marata kamanga kenang masuk mahita tu perpunguan nahohom ima di perningotan di hari hama mati ni Tuhan Yesus songon acara nong somal tapaken na pinaradi ni hakabipi na sinuraton ni amata padita PM Sihombing sejen ni hakabipi di hari nong salpu ido sipakyota di bagasan sedarion ala memang gudang do bahasa-bahasa Batak maning goring di si buima di akana hurang maboto di patakas tuhami asa bui tatusi lapatan ni hatai ang gia bui mat perbui di bagasan rohakta ala ni martang yang nahohom may tadi bagasan rohaktabi. Amin. Mari dihita sian nomor lalu ayat 1 ayat 2 dot ayat 4. Ayat 4 los joncong meta saluna.
sa asilin alagomo namin. Marhiti-hiti gowar ni Debata Ama, dohot gowar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowar ni Todi Purbadia, na tumupalangit dohot tanoon. Amen. Nagabi Panguloy do Kristus pay mamate, pola tong mati tarsilang. Didia akka sorop mi ali hamatean, didia pangakoon mo ali banuatoro, tedehon haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ali Jesus biru-biru ni debata na mamorsan dosa nami. Na jongjong rohami di julom marningot to nagatungi. Takas dohot tu si hami habi bernit ni na tinaon mo di dulo Golgata. Tukido hami marningot dosa nami na makorhon hamamatemi. Asima roham urupi mahami asa gabi upa ni halo jaon mo hami. Amin. Hudul mahamu salut. Tatangihon mahata ni debata na tersurat di Rom 6 ayat 3 sahat tu ayat 5. Naso diboto hamu doon sudehita nasa nang terdiri tu bagasan Kristus Yesus tu bagasan hamatian na dohita terdiri. Atau nang tertanam dohita rap dohot ibana marhite-hite padidioni tu bagasan hamatian asa marparange hita di bagasan ngulu na baru songon Kristus naung hehesian akan namate hinorhon ni hasangapon ni amana ayang gonunga sa kabona hita dohot ibana dinarap matei hita rap dohot ibanai suang songoni mahita nang taringo tu haheheon hido sahatna. Amin. Mari dihita sian nomor 24 ayat sada. Gorga maturoham alia kaama persinuat tunas
Uhirhon matutodem ale akaina parsinuabeu, pakilalahon male akasyadosan parpangarudok na tugos, ida matuhatay si Raja Ibot, nung agatong ibana di silangi. Bigay si maribon, nung adipangir Jesus suarana, tangihon masibijaon, nung amarswara nagogo iba na madok, Eloi, Eloi, lama sabaktani. Ali debataku, wasa tung tadikonon muaw. Debata ditadikot debata, ditadikon, nung ditadikot jol maibana, nung ditadikon akasisiana, gari mataniari nung naing mamilu maladikon ibana. Idahamu majol mai, ninna silatus na sangapi, behai jaho, tadikonon mudoi, dohonot tama, patut maatong parmudar honokku na tinaon nito haki, asa mapakorhon ni dinguluki, alani hupa uduk na masih majujukku, hupa tuki ma pandailiku, hupa husor-husor mana tinaon ni Jesusi, ang giat jupangan tua au, ang giat dapotan ngolu au sian siaginon ni tuhaki, asa hisar todikku, siala parsilungunon nai, dang terbahen somar sinunuton ahu ganu pari di siulu balangarion, molo hupahiba-hiba nguluku dohot sileapon ni tuaki. Amang bigima tardok hirana tuluhata do namakakam partinaonon ni tuhata rodi hamamatenai songon batu mardalihan na sotar sirang. Patut matapeopi makuling mahotuhan siad hilang mi, mananginangi dohami na dangolon, nahudul pual-pualon, natidang pangileleaon, alani dosay. Ia si tolu hata na ginoaran odeng, akaon ma gabi hata mutiha ni si taonon ni tuhatay, na perjulo gabbata. Hata hebir doi na madok paterbatun na nilapis do marmer, habang sa paruhuman na jinuguhan ni Silatus, lao madabuuhon tu Jesusi ninna si Johannes. Pasada maroham pahi mangihutihu tuhata sa liling di paruhumani, ima na naing swarahonon ni gabataon, pahihutihut masudehata licing-licing dohot rehe-rehe ng tijurpe na masa di gabataon. Napaduahon fiya dolorosa. Tutu hatalati doon namadok dalan si taonon, lapang haberniton, manang dihata adung di dok maon padang harorobur. Ima dalan na binulus nito hatta mamukadung apetu takuk, manang tisitumalhan nito hatta ihaw pinorsilang nadukduhi, tu si takingon ni rajatay, sahat tu hapapajalna. Pahihut-ihut manamasa disi, asa lampal tak holang ni rohan nito hatay. Napatuduhon Golgata, rodo hata isian hata Golgolet, di hata behavior, manang didok Golgata di hata aram, madok pertakurahan, inganan hapajalan ni tuhatay. Di sima tuhatta paujukon ulaon pakokopon nai, pahihut-ihut ma namasa disi, ang giat lam gomal turoham, hasesan ni dosa pinatupanay. Alani marid de mahita sian buku de nomor 76 ayat 2. Ikon sa iba na ingotoko ujo na tarpajali Tuhan pinar sila Sai maba muda ayo mokodi kaluasna
sadadamu seupana adita tabdoawon di pando nanu ida manunga dibuan betu hatai sian porlak Getsemane jala di pasahat utangan niak ka panguhum nunga sahat ibana tu gabbata ima patarbatu paruhuman ni silatusi puluk nai rohana majakot tu hatai naung tinali jala tinogu ni situa ni malim rap bohot situa ni bangsoi marhiti torop halak akan namar podang jala marlubut-lubut aha masodohonon ni tuhatai hirana do papanamu dohamu hehe marpodang jala marlubut-lubut malakupau nunga di pareso si Hannas sekaya pas pedangolo hatinggalan di patolo do Jesus tu debatasi parngului pola diribakon ibana paheanna ala nirimasna tu Jesusi ditujuri na sida mabuhina na deba manopuk jala na deba nari mangalicing si boto surat dohot na toropipe pauru-uru Jesusi ahau pam diroham ali panguhum molo de gion nito haki paterbatum na marlapis-lapisi songon na martatasupik ko pa ide-ide to haki na tinogu to jolomi dia maulim molopolay ko jongjong to haki di jolom alilatus silatus na holongan di pangkat na mabiyar mida Kaisar jalan na tagi mabuat rohani na toropi wasa palosom musitua ni malim dohon na toropi pangiyar suara nabi martuhason na sotuhas tu Jesus na somarpipoti na di ba madok siyan na sida si pabalik-balik bangso do Tuhani na di ba nari muse madok na di oray Jesus do mga lehon guguan tu Kaisar adong muse madok na di do Jesus do ibana raja jala si pangguturi do ibana marhite pangajarion dang bubi pahohomomu sudi pamangan niyaka panuhasi na sumalinon ali Tuhan wasa mapola palosom mo besilatus nabi suhi marsuru tu haki asa dibuan tu hinosoman ni rohanai ima si Herodes parjahati hola nala dibigi hodo latus na siyan Galilea Jesus ki mangajari hape gabi pitor tarsingot roham tu si Herodes na hinosoman mi na topek romar dalani tu Jerusalem na riburi da marsali si dohamu na selaon naon tuani madong Jesus hati latus asa dong pasuru-surumu mabuat rohan ni si Herodes si puasa idama nunga di parekelekeli si Herodes tuhani ay lasitutudo rohana ay nunga na niya liling na naing idaon na Jesus jalay idaon na niyan tadda si patupaon na songon na binigina na selaon nai gudang-gudang disukuton si Herodes si hape napasabuta gas na do alanido bain na so dialusi Jesus ibana nanggo sakababa las roham ali Herodes majalo haroro ni Jesus na tinalii alaniaha do alani ribut ni Jerusalem do alaniaha pabuam oh ala nanaing berengom mudo tadde si patu paon na ala nang dibege ho baritana ida mai amang dangol nai iko paulomu mahape Herodes tu haki puas pais pahai pahulu paulaulamu ibana songon na dipasangapo hape na mga leay na mga rehey doho di paulaulaho mga lehon abit na uli hape na paururuhon doho amang dangol nai pojot so nabolon sukot so nagijang tu haki di bahno Herodes tua hape so tapil tu dia peso laku
ahama pola alitononmu abit na argay nabotari tutuhaki tang na mga liay hodisi inang idama nga di pajatar si Herodes tuhaki rapdohot soldaruna songon raja bolon mulak tu silatus parsipitu lilii songoni mahape di bahin hoali Herodes asalokang hosom nang liling tu silatus o latus uabahin mauhum na si tong tutuhaki pola mapabek kuhom muna tigori siani si Homar siajar alilatus pasobomu sala na somar pipoti tumbarani pulut maroham manogu Jesus ki huhut mangilcingisa tang digerek konho alilatus pabahenan ni soldadui idama nunga didadani na sida susang duri jala di paula ditupal hon itu Jesus ki baju dak dapipe dia litor dotu daging na dahina gok ni pangalaya yodoi o latus tailihon ma dan ngaro opu api parsinoduk bulumi nungadonok pardihutami ida manunga sahat tu pater batu paruhuman itong kaniborum si Claudia Procula na sebusi saon jala bubuason di labumi dedi usi podotuho di dok sotung di ho halak partigori ay macay susa si tutudo au naborngin ala ibana ninna do wasa pola so region ni latus tarhonado pedi paluhut ho akka situa ni malim rodi na toropi tarhonado pe ho marsijuguhon nunga di dok ho nian na sitong ay di perhato todo pola rodi toluhali madok danga dong dapo tau sala ni halahon diulah kokodo muse madok danga dong parulan na mabahin ibana marutak kosa salpuidang sobu do peroham gabi di dok koma muse ayah hado najat di bahin halahon dang jupang au di bana na tau gabi marutak kosa o latus dang barani ho makajong-jokon na sitong matanggak mida rupa ho tahutan mida bohi pirniro hami palwaso na kasuara na marsura-surahi ida manungaro manosak-nosak akan atoropi na tua-tua doot akan aposope begi masuara nai oruk nai gari suara ni stenggar di banua dan pola songoni ronggo nama-nama niala HP suaranya kajol madui tangihun ma dadi dokdo persilakon ma padao ma pusa ma sobu matong rohama lilatus mabuat aik mamuri tanganmu ala nasu tarbigi hobe surak-surak ni natoropi ailam gadda do kaorna anggo hurang do pediho ale latus aik lau mamuri tangan mi bidang do laut do tau ingananna diripuho ya sosian nama sai binahen ni aihi dangol nai porsuk nai agan pediuji ho alilatus maddok lias doau sian mudar nion hamudo nasari disi anggo dina toropi muradu alus nai dari do marsapata to hami dohot yenakon nami mamudar nai nunga humitir iba managam ahama puas ulaning sian pamangan mia lilatus amang oddo hape buah kamu may bana parsilako kamu ma ayrang jupangau salana pulut marohama lilatus pabor hatot tuhaki tu silangi nunga dilicingi ho ibana hape licing mangojar jala pataruon tu silangi do di bahin ho nangpe sojupako salana wasama so dia turehon roham so nanggo dia buresoko mamereng soldaru na Roma na hopi tuhaki porsuk nai ida manunga dilicingi tuhaku na solo mangaloi pamanak matanggurung simar dorpinai nunga tumar lilit bogas ni sabok-sabok nai licing-licing na marpalait nunga hona
sabok-sabok na marmata holi-holi, martangguru kulit-kulingi, nunga marsasak dilibason tu tanggurung nito haki, idama nunga mabukang be, o manusia di sulu balangari, dapatut edehonomu, tedehon bukwede nomor 21 ayat 3. Di paula sodida hodo tu haki nunga dilasahi tajam-tajam nai suga ni sungsang duri amang i mahapege bitu palmuali tu hakku amang dangol nai tung tolong sangar namar baru tu ima gabe tu kotmu nunga disoro tolongi nunga dilasak ko tu sungsang duri na di simajujung nai dangol nai nunga manirisi jalamane teh hison aik na sian jenggar mudar sian simajujung nitu haki pare soma nunga marhipal-hipal besi manarug nai ai marbirsahat do tu si mudar nai patut mahapi di dehonak kana porsiai sungsang duri ditupal hon pangit cahi itu ho jala tolong dilibason tu ulum pasiako i di tahun ho tu hakku alani hajuka tokku alani hupuji ho tung maribu halido o latus o si tuani malim tu magodo di ho si Barabbas si partodosi si wunu jolma pangguturi i anggotu si sonna di dokodo muli madamang topok majabum dinani dokmu takunan si Barabbas di palua perdosa na sumalimi di hasi holiho ape yang go Jesus na somarpipoti ikon soroon mu jala tijuran ikon lasahanmu ikon leaanmu ikon pasia-siakonmu tagamun rugim ale di bahin Jesus ki dahulalla doho pasu-pasu do narosian tuhaki giahan hodina tama ale situani malim. Oh Jesus, tu dia tagamun mabaur sude mudarmi, anggotung tusunge do damago pomai, nunga sak mudar si majujung nitu haki, aha mabahenok kumangapusi i, tung pinapung pesadok sapu tangan ni manusia, dang tukbe anggo mangapusi, rohakku roham nama nabui mangapusi sila motokku nama natuk makoisi nunga marsapu-sapu mudar si manarup nitu haki alani i patut do idehonokku tedehon bukwede nomor 70 ayat sana. Mulia
idama tung pasobo-sobomu dope soldadui nunga luja nunga maheu tu haki alai pulut doroham ali soldadu pada luhon tanganmu nagitali tu salop ni tu haki aha manggiti krohamu bain ikon pastapommu dope si mangarudup ni tu haki nasodong do habidingan ni tanganmi pasobutaga soto tu haki nasorama ngaloi nasongon biru-biru na sehohom maradopon si gustingi ibana oh Jesus biru-biru ni debata laho maho oh Jesus di parsipal peho say manaw-naw doho dang manang makulik pamanganmu songon biru-biru doho na tinugo tu pamotongan jala songon anak ni biru-biru na hohom maradopon jol masih gusting ibana tung naso dibuhahodo pamanganmu dada naso tarbain honian tutupa dirihon lobi sian 12 loksa suru-suruan laumadopang akapangguturi alai manaod doho oh Jesus biru-biru ni debata borhat maho oh Jesus nama morsan dosa ni hajol mauni lau maho patut matutu di dok akan aporsiai na lau do biru-biru ima morsan akadosa ni nasa hajol mauni di benget ni rohana di porsad do sahitai di leho do diri na tu tangan ni pamunu di taoni do na berniti rodi na tos hosanai di dok naing porsanokku o alitodikku patakas mana ni ai tu haki pareso maluhut na sap mudar do daging nai sai hir huduk nai mudar sudi daging na gabbata na soolo doho o natijur ubain na pabelyon mutijur ni natoropi tubuhin ito haki pamanat mapamangan ni soldadui so diboto pe manang tudia bahenon natijur na nialap ni dosana sian si talbeon nai ida manung nga dipahure si alap ikaw nai songon na mabebeati di pabursik ko matijur na tubuhin ito haki buhi na labok malilungi buhi na basari so hiamar halik kingi ala ni namuruk saya lemdoi hape idama nuain nga saptijur bay buhi na minari so jupang harukut nilate do tosom disi garitu sisian na so heapola salpu hatani gariada tahe say lamot do buhina rodi na lau mamuri pat na sida pe ujui ang gunwaing nunga marlangani jala tap saptijur do paputus maroham mangedehon ede nomor 70 ayat 2 Obohe pasinom Via Dolorosa nunga niri pumotok na masay o Jesus
Dang tinagam iko marudut be anggo marnida hinadangol ni naniaimi. Hape bereng mao manisia. Nunga disoro jala ditogu Jesusi songon biru-biru na tinogu tu pamotongan. Huhut manetehi mudarnai. Via dolorosa. Lapang haberniton. Padang harorobur. Nunga modar daging nito haki. Hape pamanat ma. Buasa tung pasobon mo dope tu haki. Mamorsan silangi. Tiang nabalga naong pinasabani. Hape nuaing iko na pema itu takuhuk nito haki. Naso marnangonibe. Nunga maheu di pasipal-sipal. Somalomang guit be daon. Alay tunguduk do manuhu silangi. Bereng ma. Nunga borhat idu ni soldado ni halak Rom. Nunga diajak hodana na tuiti. Ihud do tutu akka soldado marlotom-lotom patnai sian las ni rohana sidabe. Rap dohot akka senjata anape. Hape adong madeba musedi dipudi ni akka sinja dipudi ni namanio papan tulis panuratan ni sala ni nahonahumi. Pajenek ma jahama didok do disi Jesus Nazarenus Rex Juda Iorum manang dipapedek inri lapatanna Jesus nasian Nazaret raja ni Jahudi. Ihut mamu setu si Jesus na mamorsan silangi na niudurhon ni akan atoropi rapdohot sarok kanan nari soridalo. Ada kapalang be surak-surak ni situa ni malimi rapdohot situa ni natoropi dohot akka siboto surat pe. Ainunga suhung be Jesusi. Tangadong be alo-alo na sida di rohana. Hape nunga mulai yakkahi tersimang arudot nito haki. Nunga dal-daol si mangidona na maniup silangi. Nunga marjogal si manarupi. Nunga teluk-teluk be si majujak nai. Idama. Nunga naik tukap ibana. Nunga som-sam tu haki tu jolo diojar silang naborati. Hape marpalait dope muse sabok-sabok na marsuga-suga tu daging nai madok asahichat. Alay dang tarbahen be, dang marnangon be. Dang terpaidaida akka ina-ina, boru-boru parbaria na manghuton Jesusibe na masay. Gabi marsaburan mayroon na sida be tu matangis, mangadungi tu haki. Hape ruar dope panurirangion sian si makudap ni tu haki madok. Unang maaw tatangi si hamuali beru Jerusalem. Diri muna dohot anak komuna ma. Dia ada diri na di sarihon jumolo. Alay na toropido na rumikot. Hanggo ibana di patutoru do. Jalagabi pangoloy pay mamate. Pola tung mate tersilang. Dia madalan ninarohan ni soldadui. Anggo silangi iko sahat do tu Golgata. Tuani madisi si Simon halak dagang pangarato na siyan Kirenei. Dohot paksa, gabi imana madigogoy na sida mabuan silangi. Idaon songon na asiro ham di Jesus kia li soldado. Hape dada na marasi ni roha ho hape. Alay asa tung iko sahat do Jesus kitu partakurahani. Didok roham, asa tung haru di parsilakon. Nangit tuat mana si desian dolok sioni nakok mamuse turubian ni partakurahani nunga madok sahat nuaing idama nunga sirugum sude akan otoropi asa haru di idana sidabe di pajalhon tuhaki Golgata nunga di pajongjong silang ni Tuhani. Golgata, Gulgulet, Gulguta, lapatan na partakurahan. Agan peadong dua nari na tarsilangi, ima akaparjahat di Golgataon.
dangadong laho rohani halak pay nodro tu si. Ay pangalaho nong somal do si songoni, alayang go tu silang nito hatay, silang masohya masa do pay. Halongangan bulod doy. Anak ni debata tersilang. O Golgata, buasa magari partakurahan ho. Ay tung siya rupampe tadaro niyan, ay madabu tulpang tugabo, mardomu do rupa tu pangalaho. Ia rupam da mardomu do tu pangalahom, gadiada tahe tardok do, madabu korga tu gabo, mardomu do goar tu pangalaho. Guarmu pe Golgata lapatan
di situ di kali tak sob do belokan buah sama baba amu do be saya baba biar amu do be matok baru ada di mall tu anak ni baka ni jurma hosian hawa nursulam atas sudah bibe toh pun dibuat doa di Tuhan dibagi-bagi lah tidak untuk betodung tu sampai-sampai obat do sundari bagi para umat kami alai tadi masa sampai kituna do warna todung manibain lo mabagi-bagi dari ala ni malo martodung ni ali soldado dari ala ni paretani iduhi alai tung pasauton lomo ni rohani debatadoi ay natarsurat do dibagi dua bitu todung do dibahen taringo tu sape-sape na gari dongan na nagatungi tahe parjahat na sumalimi dohot do mangaliai ibana ay nunga tu sange sude horong manipalhon icah-icak tu ibana alai sakababahata pe dang dibuha pamangan di paula so dibegido suara ni natoropi totong do hata holong haruar siap pamangan tuan ni madisiho ale parjahat na sadanari ay mubadoroham siala ni silang ni tuhaki tuan ni mahomamicang dongamu parjahati tabu do hatam madok dang dia biari hode bata atik pe rap honauhum hita o Jesus ingo tahu dung sahat ho tu harajaun mi nyan anggoro hamadok damangotahi mabugang nai hape anggo Tuhani tenang do marsuara sian silangi silangmi ido hatuauki mari dihitan nomor 26 ayat 5 silang naba de ai odolam muluke malapewas hodoke bagaimana nga makuling Jesus oddo hatana sian silangi aliyamang marpamuati maroham mida nasida ay dang diboto nasida nabinahin nasidai dang daude batasian ibana songon pakatayon ni napadu-padu buhi do suara ni Jesus di dogma aliyamang marpamuati maroham dan haruar sian mata mual holong ni roha doi isi manatuk madok songoni halak na mangalasahi ibana na manilakoni diod dope jala di paramoton out songoni Tuhan nunga dohonokku aliyamang sa luluhon mapabahinan na si detu au dohonokku ma ali di bata parbadahon mabadakku hape anggotong gokholong do haholongon na badia sian Tuhan Yesusi say songgopi say bongoti roha dohot todiki ay dang diboto na sida nabinahin na siday ahabinyan na so diboto si tuan ni malim alay di paula so diboto bedo hape agan pesongoni dang namar namotok holong ni roha ni Tuhan Yesus ay bidang petao ubidang doholong nai bagas pelaut ubagas doholong nai tibo pelangit tumibo doholong nai situtu do hatakot ho sadariod do rap do tau di paradaiso tu perjahan na di siamun nai donian hataon
alai tuho doho tuau dodeba Panginoon. Dahata si pangalaboh ito didoi, au datu au dohonok kuma, si deyang pangulunan may, lapatan na pangalapan ho sa luja. Siya dia matagamon buhay puas hata si songoni, walan siyan mata mual hanguluan ni doi, dang olo masohot mual halua ni mamaorhon pasu-pasu tu na paubahon rohana. Akan pedita noon tarbigay suarana, alayang goisina nunga di paradaiso, idoban na didok, sadario doho rapdo tau di paradaiso, akan pedihawi do peho gaung-gaung ngali parjahat, alay ala di paubahoroham, ala ni nunga tubuh haum di paradaiso ni debata, sonang naiho, dapatut maddehonon, sonang dilabung Jesus, sonang narotusi, unang peho mabiyar lau madapetoni, totong di johon Jesus, sa Roma hotuau, tadikon hahulomon jala haposi au. Indi mainang anak mi, indi ma inang mi. Dang dipalik kang inana si Maria iya tong tapuk ni pusu-pusu na naung gatung di silangi. Di pamanak Jesus doy di dogma, indi ma inang anak mi. Da jamita parsauran naroking doy, samar pertalian hasa daun ganup ni naporsia di bana, ni rahut ni silangi. Nunga madaw-daw jong-jong akka naman ada Jesusi. Songoni muse nang akka parupuan na manghuto ni bana siyan Galilea. Wahamatahe dari tiala roha. Ay gari si Petrus pe, pola no di pabuburahod dirina, pabuan na solitad da Jesusi. Masih haison api siyon gurung-gurung na do ninnarohanabi. Alayang go si Maria inanay, rapdohot pariban na do si Maria ni Cleopas, do si Maria Magdalena. Jong-jong do dilabung ni Jesus na disilangi. Tang tarpabereng-bereng Jesus be inapang itubunay, songoni muse nang inana si Maria. Dang tarpayda-ida sabi anak sinua beunay. Di sidi libason soldadui lasak-lasak na tu Jesus. Di sido songon na ditutupon ulos na itu simbajujung na unang dipayda-iday. Holad di sidi padono soldadu itu Jesus anak nai. Nunga merlobok tarok-tok na madok. Ahmatagamon na naing bahenon na. Wadop pumaroham inang out adong anakmu na songon sagat ni panabian lahon etu toro ni situ madok. Tekon mahiu doho paiday dahotsa. Dang tarurubi si Maria be. Holan iluna nama di paro, pola hira nama hiyang parilu-iluan na. Mamerengi ma Jesus, gabi marsuara madok, di ma inang anak mi, pos maroham pir matoddim. Mauas au. Di jolonyo di lehodonian sinumon ala edang di jalo hapenuaing nunga di pangido. Dasaut dosona tersurat di pada narubihian taringo tu ibana dinanidok ni parpesal meni. Merus dogogoku songon ngar-ngar jala lohot do dilaku di langit-langit ni pamangaku jala di orbuk ni hamatean di papodom hoau. Jesus mual hanguluan ni boru Samariai. Nuaing gabi mauas songon na dipurun di hilala mamiltak matani hari mangotahi bugangi lam sidung mudar na mardurusan sian bugangi mudar madi hilala songon na sukot na madi hilala sialap ikau nai alani mohop na gabi di johon Jesus mauas au asa saut do sobu uas wasu ya mauas pe Jesusi. Tang pola bedohot au musema juhon di ujung nilakaku mauas au. Tutugodang donahu hawaso di portibi na mangilason. Alay nuain gabe sobu masudenai ala nang di porsan Jesus di silang nai hut madok mauas au. Eloi, Eloi, lama sabachthani.
Ali di bataku, buasa tung tadi konon muau, nunga songon halak-halak na talpujung songot tadi yang nahapuluan Yesus di silang. Di bereng humaliang hola nibana na mana pujung dihawi, tu dia hoalia kasisian na serap dohot ibana na selaun nai. Nunga tu dia hoalia Petrus, dadi dokodo na sotupa tadi konon mu ibana. Nunga tu dia hoalia Lazarus, nunga tu dia hoalia kanabosur siala roti si saotik na sian Yesus ki. Tu dia ho ali manusia. Di ida matugijang, songon na dipatait de batabuhina. Dungi mengangguk badar maibana, angguk badar na badia doon madok Eloi, Eloi lama sabaktani. Ali di bataku, muasa tung tadi konon muau, dada nama murai, dada nama dede, manang mamulasi Yesus diangguk naon. Asa tung paltak do tahilala bagas ni pakkaholong ini debata di pakokop nai di hita. Ay songoni ma bernit ni si tauroni ala ni dosata. Ala ni iya kadut dut maho alito dikku. Akahitir maho ubegi angguk badar na badiyai. Ay hohiad do tamamang angguk ko ni ala ni hajahatonmu. Hape nunga di juluani anak ni jolmai mangangguk korsa. Ali amang tu bagasan tanganmu mahu pasahat todik. Yesus naburju maramai, Yesus anak si Panguloi, dangduk makalupahon amana na di surgoi. Sian mula ni ulaon na sahatro di ujung ni nguluna, sa itong dongolun na marpadapotan tu amanay. Nuaing pe, dangtung hamateani diodoton todina. Dang lupa ibana pasahaton arta na margai tu amana. Di pagonggopod do tu amana na di surgo ito dinay, di dokma alea mang tu bagasan tangamu mahu pasahat todikku. O hamuhuria ni halak Kristen na badia. Nunga di joluani anak ni debata suaram majuhon. Asa diingot to pagonggopon ngulum do todim tu tangan ni amata na di surgoi. Sitong domolo tapar hatopot marhite aka edde ni naporsiai marid dehita sian buku edde nomor 14 manang edde tulura suer bulu todum. Nunga marujung ahado na marujung nunga marujung akka ulaon doho paraloan nai nunga marujung nang silang nai nunga marujung si taunon nai adorang so di pauduk do pesi majujung na nunga mulai madele matani hari i marsinodang gabe makolom ma sadok tanoon dang terpaidaida matani hari ibe tu haki na segatungi songon na maila matani hari marnida bohin
nasay marsinodang nasay laon. Di songgak sinodang niya sinirohan ni Jesusido, sinodang ni Matanyari. Ujung na gabi di pahohom Matanyari madirina. Moladong siyan hamuali jol mamanisia parhapistaran portibi madok. Gerhana ni Matanyari doi. Uji mapare sohon tutikina manong na cocok doi. Jepek do alus tu si madok dang. Moladong siyan ho alip portibi na mangilas madok. Timus ni dolok marapi na mapultak doi. Tangihon mapadok ni parpadepi na madok. Dang. Atong doi. Makulong Matanyari gabi makulong masadok tanoon. Gabi songon na alang sotarida na matuhatay di silangi. Ali Matanyari. Wasa sumakido beho. Tagamon naong ditatapodo na sumakido be si malolong nito haki. Nunga mamirong humaliyang. Di sima di pagogo, di pangyer Jesus suara na madok. Nunga marujung jadi tosma hosana. Jongjong mahita salut. Laos tedihon ede nomor 375 ayat 1 ayat 2. Jesus ke Tuhan ki sialua tondiki Betahita tutuhata Soita jako mahatana namambo Hudun mam. Nungatos hosa ni Jesusi. Nunga marujung bedibahin ho ali Tuhan. Halai ida ma. Nunga laos gudang nang jumulo borhat manghuton ho. Sian bagas ni hala Kristen di Portibion. Sian ruas ni huria mo penunga torob na laho madapoton ho. Mehanunga rap ho aliha holongan do Jesus mi nang jumulobor hat sian ho. Ahadula baku sian hama matemi ali tu hakku ali Jesusku. Ahama upaku
sian padang haruburan mi alituhak. Ingot ari hamamatem ninna akan naporsea na perjului. Pasolhot mama hamamatem amang inang tu hamamate ni Jesusi. Ia hamamatem ali Jesus. Gabi hamamate ni hamate aku doi hape. Ia hamamatem ali Jesus. Gabi pitu hamasukaku doi tu surgo hasonangani. Ay marhiteido di paradiho inganan na sonangi. Yang golet nan ni soldado na majaga pamajalani. Gabi dipuji do debatanin na do tutu do halahon natigor roha. Jadi sudi na toropi na marluhut may nodur masih topo kadora nabe marnida na masay laos mulak ma. Ali ama persinua tunas, ali akaina persinua beu, ali akasya dosan. Dagan semula kita sian punguan na hohomon, jongjong mahita ditoru ni silang nito hatai maruji-ruji. Di labumi o Jesus ki, tung namardami rohai, maporu sosohosoki, lam tutiur na rohaki, lam gadda las nang gogoki, dung hohutada Jesus ki. Tamama korong las ni roha do dihita hamamate ni Jesuson. Ay diukap do dihita dalan tu haheheon sian hamamateta. Dohot sian hinabor ni naung jumolo moding sian hitabi. Nuain pe patut mahita manopu kadorat tabi laos mangedehon ala ni jongjong mahita muse saluhut na tay dehon eden nomor 70 ayat 3. Tapa ujung ma pertangyangat tanah hohomon rap mahita martangiang ditangiang alia manami na di banua gijang sa pinurbadia magwan sayro maharajon say saut malomoni roham di banotong lasong na di banua gijang leon matuhami sedarion hanguduan siapari say sama dosa nami son panesanami di dosa ni doon na mardosa Tuhan. Unak kami togihon tu pangunjunan. Didongani asin ni roha, talup ni roha, dohot dame, sian debata amata dohot sian Jesus Kristus anak ni amai mahamu, marhite-hite hasitongan, dohot haholongon, tadehon amin. Amen. Amen. Amen.
Horas madita saluna, mulak mahita di bagasan hahomon.